Bo sa ku e asuntu aki a kuminsá for di e promé gobièrnu. Dus den e promé konstelashon di gobièrnu aki, mi ta papiando di awor ku nos ta gabinete Wever Croes 2, den gabinete Wever Croes 1, ya kaba nos a trese e asuntu aki dilanti. Anto e tempu ei no tabatin un minister spesial pa oudere zaken. Awor, e tempu kaba nos a kuminsá, anto aparentemente ta minister Wever Croes mes tabata atendiendo e asuntu. Awor, ora ku gobièrnu a kambia, dus gabinete Wever Croes 2, anto minister Ursell Arends a bira e minister di grandinan, pa adultonan mayó. Nos a bolbe trese e asuntu aki dilanti, pero nos ta haya ku e asuntu aki ta tumando demasiado tempu. Nos grandinan, nan tur ta den e último fase di nan bida, nan no tin tempu pa warda. Tempu ta lokual nan tin mester, tempu ta hopi importante pa nan. Pa nan por disfrutá di e tempu, e mester ta uno di kalidat. Anto, nos ta haya ku nos tin hopi preokupashon, pero nos no tin kaminda pa bai ku nan. Anto, esei ta bira e parti mas fastioso di nos komo siudadano ku a presta durante ku nos tabata yòn. Anto, awor aki nos ta awor botá komo si fuera un banda, pasobra ya nos ta hasiendo e trabou ku antes nos tabata hasiendo. Pero nos ta pagando belasting, nos ta pagando prima, asina ta ku nos t'ei ainda. Pasobra si nos no tabata pagando e tur eseinan, esei ta un señal ku e hendenan no ta eksistí mas. Anto, pa mi, mi ke bisa den e kaso aki, pa un penshonado, e kuestion no ta kon bieu e ta bira, pero kon e ta bira bieu. Anto esaki no ta e manera pa bira bieu. Mi ta haya ku gobièrnu pa e banda ei e ta tardando pa demostrá e grandinan ku berdaderamente nan tin e balor ku nan ta bisa ku nan ta bai duna nan. Ban spera ku e pronto e departamento ei por kuminsá funshoná i tambe ku hende grandi den dje ku por duna nan opinion pasobra un maneho, un oudere zaak mester wordo mester tin hende grandi den pa duna su opinion pasobra ta nan ta biba e situashon ku nan ta den, no un hóben. Un hóben por disidí pa un grandi kiko ta su nesesidatnan.